Imaynalla munasqa wawqimasis, qallarispa kasun kay repaso de la lección de escuela sabática quechua qallupi. Allin hamusqa kaychik, napaykamuykichis sapa ujniykichikta, mayqinkunachus qillqarimuykichis comentariospi allin pacha kallpachawayku sapa ujniykuta, imaraykuchus lección de escuela sabática ñawpaqman thaskispa kasan kay quechua qallupi. Imaynalla, Rodrigo, kusisqachu kasanki? Ancha kusisqa, hermanos, kay semana watqamanta pasashallañataq, huk semanatawan Dios qusawanchis y chaypitaq ancha k'achay rikuchishawanchis imachus Dios yanapawanchis, imatachus Dios nuqanchista perdonawanchis. Entonces tukuy chayta watqamanta repasarillasuntaq y allá entonces sábado compartinanchispaq entre hermanos. Ajina kachun. Entonces, munasqa hermanos, kunan día qallarispa kasun maychus kay chunka leccionwan, ichari chunka leccionpiña kanchik nuqanchik, maskata rikuchiwaspa kanchik kay libro de Salmos Diosninchispaq salvacionninta, Diosninchispaq planninta sapa ujninchispaq. Kunan día nuqanchik niwanchik ajinata lección: ñawpa yachaqkunata, ichari ñawpa yachaqkunaqa aswan atiyniyuq nuqanchispaq kasan. Munasqa wawqimasi, lecciones pasadas aswan importante kay nuqanchik tiempopaq, ichari imarayku yanapawanchik ñawpaqta nuqanchik qhawariytawan wasataqa, Rodrigo, reparanchik imapichus nuqanchik urmasqanchikta, chayman hinata huqarikuytawan manaña kikinpichu kawsana tiyan. Tiyan huk texto bíblico importante, kuska mask'arisunman, ichari, Rodrigo? Kay noqa tariniña y hermano nishan kay Salmos 78 versículo 3 y 4. Mask'ay Bibliaykipi y kay noqa leemos qanpaq, kay hinata nishan. Salmos 3 y 4, ¿no ve? Entonces, kay quechuapi 2 manta pacha leesun nishan rijch'ananchiswan parlarisa. Unay ñawpa tiempomanta pacha kunankamaqa pakasqa imasta sut'ichasaq, imatachus uyarispa entiendesqanchikta, tatanchispa willawasqanchikta. Mana pakaspa wawasninchikman willarasunchik. Qhipa runasman willarasunchik Tata Diospa yupaychayninmanta, atiyninmanta, kay hatuchaqkuna ruwasqasninmanta. Hatuchiqkuna ruwasqasninmanta, nisha, ¿no ve? Pachi, pachi. Ah, imaynata Diosninchik rikuchiwanchik kaypi importante nin versículo 2, ichari ñawpata qhawarina, ichari ñawpata qhawarispaqa nuqanchik reparanchik historiasta, ichari yachaykunasta. Chay yachaykunataq, munasqa wawqimasi, aska importancia tiyan nuqanchispaq pikunachus kay tiempopi kawsasanchik. Libro de Salmos relatasawanchik, willawasanchik salvación, ¿no? Ichari Diospa salvacionninta, chantapis reparachillawanchiktaq sapa ujninchikta Diospa chiqan kasqanchikta. Imaynata niwanchik kay libro de Salmos? Y kay título nishaqa, hermano, entonces, fidelidad de Dios nuqanchispaq, imaynatachus kay wawa, bueno, aswan ñawpan, qhipaman, perdón, kutirispa nuqanchis tarisuman tal vez waq Dios instruccionta al pueblo de Israel, ¿no? Deuteronomio 6, ¿no ve? Entonces chaypiqa payqa nishaqa, entonces wawasninchisman parlankichis, ¿no? Wasipi kashaspa, hawapi kashaspa, rikch'arispa, puñushaspa, entonces, y kay punkuykipi kanallantaq tiyan mayperqasniykipi, entonces tukuy tiempo parlanamanta. Y si nuqanchis aswan qhipamanraq kutisuman chayqa ñawpa tiempo mana kay Biblia tiyarqachu, ¿no ve? Entonces, Abraham, Adán, por ejemplo, aswan qhipaman kutispa, imaynata willarqa kay Diospaq ruwayninmanta, Diosmanta yachachinanpaq wawasninman, simplemente parlaspalla. Entonces, importante kashan wawasman comunicana, importante familiapi, ¿no ve? Kay Diospaq ruwayninmanta compartina. Chayrayku nillantaq kay versículo y maqinchik ñawirirqanchik mana nuqanchik pakasunchu nimata wawasninchikman, ichari chiqanta ch'uwata kay generacionman, kay pikunachus kawsaqkunaman willana tiyan, paykuna aswan kallpayuq kanankupaq, aswan promesasninta reclamanankupaq. Munasqa hermanos, libro de Salmosqa reparachiwanchik kayta. Noqanchikqa kay tiempoqa parlana tiyan, willana tiyan, ama pakanachu wawasman kay tiempoman imatachus Diospaq palabran yachachiwasqanchikta, ichari imaynata reparaspa kanchik noqanchik, Rodrigo, imaynata Diosninchik urqhumurqa nin, ichari chay esclavitudmanta llaqtanta chillasqanta, ichari. Entonces paykunapis alabaspa karqanku. Chantapis Diosninchikqa uj promesata, uj pactota ruwarqa paykunawan. Hinallamantataq noqanchikqa reparaspa kanchik kay libro de Salmos 105 kicharispa kasun, mayqanchus karqa chay pacto. Kay libro de Salmos 105 kay q'alitun capítulo nin parlawanchik ajinata: Alabaychik Jehová Diosninchik tatata, uqharin hatun sutinta, porque payqa obrasta rikuchispa karqa llaqtanman. Chantapis qankunaqa takillaychiktaq, alabaychik salmoswan, porque ashka maravillasniyuq karqa. Mask'aychik payta, atiyninta, porque primero uyanta rikuna tiyan. Ajinallatataq noqanchikta yuyarichiwanchik, Rodrigo, Diosninchik ruwarqa uj pactota llaqtanwan, pueblo de Israelwan, ichari. Ichapis chay tiempopiqa pueblo de Israel llaki ñak'ari karqa, pero Diosninchik urqhumurqa chay esclavitudmanta llaqtanta. Chaypitaq ima pasarqa, Rodrigo? Paykuna rikunku Diospa salvacionninta. ¿Sabe, hermana Linet, hermanos? Elena de White, noqaman chay uj porcioncita kay libronpi pay, por ejemplo, nishan, Evento de los últimos días. Chica ana parrafitollapi pay kay hinata nin, ¿no ve? Mana nimamanta manchikunanchis noqanchis tiyan, kay imachus ñawpaqpi siyashawanchis chaymanta. Si noqanchis, a menos noqanchis qonqasun, Dios imaynatachus yanapawananchis qhipa tiempopi chay. Entonces, hermanos, kay título noqanchispaq, por ejemplo, kay leccionpi nisha, yuyarikuychis imaynatachus Dios yanapawarqanchis qhipapi chayta y alabaychis Diosta. Imaptinta noqanchis sufrinchis, preocupakunchis, llakikunchis? Cuando Biblia nishawanchis noqanchista ama preocupakuychischu nispa. Es que, hermanos, a veces noqanchis qonqanchis Dios imaynatachus ñawpa tiempopi, ñawpa diaspi y ñawpa problemaspi yanapawarqanchis chaykunamanta. Entonces, ama qonqanachu Diospaq milagrosninta yanapanawanchista. Y wawasman chayta willanallaytaq, ¿no ve? Mana malagradecidos Dioswan kananchispaq noqanchis mismo. Ayamicha paykunapis yuyarikunankupaq imaynatachus qankunata, tatankuta, mamankuta yanaparqa Diosninchik, chayta yuyarispa wawasqa ichapis urmasqamanta sayarikunqanku, ñawpaqman thaskinqanku, ichari. Mana chayllachu, munasqa wawqi masi, pueblo de Israelqa urmarqa, mana creerqachu Diosninchikpi, uj laduman churarqanku, ichari. Aska fracaso karqa pueblo de Israelpi, pero paykuna nin arrepentikusqanku tukuy sunqumanta. Hatun promesan karqa, tierra prometidaman paykunaqa dirigisqa karqanku, chayananku karqa. Ichapis kay tiempopi noqanchikqa ma tierra prometido hatun hallp'a kanchu, pero aswan hatun promesan Diosninchik, porque payqa kutimunqa watiqmanta, wawasninta apakapunqa uj hatun wasiman, maychus qorimanta ruwasqa, la Nueva Jerusalén nisqa. Entonces chay puriypiqa yuyarispa imaynata pueblo de Israel urmarqanku huchaman, desconfiarqanku Diosninchikmanta, noqanchispis kay tiempo y p'inqaywan reconocena tiyan, Rodrigo, Diosninchikta a veces astawan Bibliawan kanchis, pero llakiy tiempopiqa fracasasanchik, ichari, mana Diosninwanchu, Diosninchikwanchu kawsakusanchik. Pero paykunaqa arrepentikurqanku tukuy huchankumanta, porque ñawpaqman riy munarqa. Sichus noqanchik, Rodrigo, kay tiempo huchata tarinchik, fracasanchik trabajonchikpi o ima negociopi, Diosninchik qunqawanchikchu? Mana Dios qunqawanchischu, hermanos. El Salmo 106, versículo 1, por ejemplo, nishan kay hinata: Tata Diosta hatunchasqa kachun. Tata Dios hatunchasqa kachun, Tata Diosta agradecikuychik imaraykuchus paypaq pay k'achatamin khuyakuwanchis wiñaypaqpuni. Kay castellanopi nishan, por ejemplo, nin, ¿no ve? Aleluya, alabad a Jehová, Porque es bueno para siempre su misericordia. Wiñay kawsaypaq paypaq munakuynin ñuqanchispaq kashan, hermanos. Entonces, si problemas vimos por mashanchis, ima dificultad kasqanchis rayku ñuqanchis fallashanchis chayqa, mana Dios ñuqanchismanta qunqakunchu. Mana pay ñuqanchismanta t'aqakunchu, ¿no ve? Ñuqanchis paymanta t'aqakushaqtinchispis, pero rika tapuyniypi nisharqanki, hermano, mana pay qunqawanchischu sufrimientonchispi, sino pay munakuyninwan siga yanapashawanchis. Amén, hermanos. Escuela sabática astawan parlawanchik imaynachus Diospaq khuyakuynin hatun kasan ichari. Chayrayku apamuanchik uj parabolata hina maychus kay libro de Salmos capítulo 80. Kay q'alitun capítulo, hermanos, parlawanchik imaynataqa payqa allin michiq hina uyariwanchik tukuy tukuy mañakuyninchikta. Chantapis Diospaq llaqtanta comparan nin uj hatun viñata hina, uj hatun q'omer pampa poqoyniyuqta hina. Mayqinchus nin a veces mana poqoyniyuq kaqtinpisqa Diosninchik trasplantan nin chay q'omer pampata, chay sach'ata uj lugarman maypichus aswan hatun poqoyniyuq abonasqa hallp'aman churan. Ichari, Rodrigo, imata niyta munawanchik kaywan? Y, ¿sabe, hermanos, que kikin historiata casi, que casi kikinta, no rikuyanchis ma evangeliospi? Ari. Porque chaypi nishara, por ejemplo, jamón, ¿no ve? Entonces, dueño, kachamun, maychus wawanta, y chaypi la trabajador también, ¿no ve? Entonces, hamuqtinta, chaypita ri, no, pay rikusin chay entero viñedota, y uqta mana rikunchu, mana puquyta apashanchu, ¿no ve? Entonces, tari, k'uturpay, chay orden. K'utuy y kay nat kay sach'a mana puqushaqta kanayuna. Pero ri imanintaq chay trabajador sumaq plantaqninta munakuqnin? Kay uchikan tiempotawan ruway, ¿no? Kay watatawan y nuqata sumaqta payta cuidasaq, hallp'achasaq y abonosta churasaq, nispa sumaq qankuna yachashankichis plantasmanta seguramente. Entonces, kikinta pay cuidadota quyarqataq, ¿no ve? Y Elena de White niyantaq, por ejemplo, o librompi pay escribispa, ¿no ve? Mana karqachu nima mana ruwana. Entonces, no había nada más que hacer, ni ¿no ve? Pay castellano, porque ya había hecho todo lo que se podía hacer. Y Biblia mismo Jesús repetía, hice todo lo que se podía hacer por este árbol. Entonces, Dios ya no pasó antes, hermanos, de todo modo. Ama desespera con hacho, sino da confiana, si ya no pay. Q'omer pampasman pay apawasun, chantapis uj hallp'a maychus sumaq abonasqaman churawasun. Chantapis apawaspa kasun tierra prometidaman, apawaspa kasun wasinman, tiyakusun kuska munasqa wawqimasi. Chay promesa nuqanchispaq, chay parabolata nuqanchik ama qunqanachu tiyan. K'ayamincha kutimunqa Diosninchik último tiempopiña kanchik. Entonces kuska trabajana tiyan, estudiana tiyan Bibliata, alabana tiyan Diosninchikta. Pueblo de Israel ñawpa tiempopiqa equivocakurqa, fracasarqa, pero chayta reparaspa nuqanchik iglesia adventista hina, miembro de iglesia, líderes de iglesia, mana fracasanachu tiyan. Al contrario, chay ñawpata yachaykunasta leerispaqa nuqanchik evitana tiyan urmayta huchapi, evitana tiyan t'aqakuyta Diosninchikmanta. Por último, lección de escuela sabática, rikuchiwanchik imaynataqa Diosninchiktaqa hatun atiyniyuqta ichari, hatun supremaciyuqta, chantapis nillawanchiktaq chay tiempopiqa qankunaqa alabanaykichik tiyan Diosninchikta. Hermanos, libro de Salmos, aska himnos lluqsin chaymanta ichari, aska takiykunas, porque imatachus ruwarqa llaqtanpiqa, imatachus ruwarqa ñawpa tiempopi llaqtanpi, imatachus ruwasan kay tiempopi nuqanchikwan, Rodrigo, merecen alabanata, takinata, glorificanata Diosninchikta, porque payqa, pese a que nuqanchik urmanchis huchapi, payqa ni hayk'aq saqiwasunchu. Amén. Entonces, hermano, ama qunqaychu kaymanta. No tenemos nada por qué temer del futuro a menos que hayamos olvidado cómo Dios nos ha dirigido en el pasado. Entonces, si nuqanchis mana qunqasunchu Diospaq yanapayninta chayqa, no chay ñawpa tiempo pasaykuna, kunanpi nuqanchispaq aswan sumaq wiñayninchispaq kashan. Y apóstol Pablo mismo repetillanta, ¿no ve? Ñawpa tiempo kuna qillqasqasqa, Kunan noqanchispaq yanapay kananpaq qillqakurqa. Entonces, hermanos, kunanpi huk invitación kayanta qankunapaq, ama kachariychischu kay Biblia nisqata, kay Diospaq palabranta noqanchispaq, solamente chayllapi noqanchis tarisunchis fe, tarisunchis kallpachakuyta, tarisunchis fuerzata kay problemaspi vencenapaq, kay problemasta pasanapaq. Allin pacha, Rodrigo. Hermanos, despedikuyku qankunamanta, q'ayamincha tinkunapaq, huk mark'ata pachimuyku watejmanta, tinkunakama, Rodrigo. Feliz sábado, hermanos.